Tella-d ass n ttlata deg uzal i temdint n Tizi Wezzu yiwet n tmesbanit n yimferrǧen n terbaɛt n ddabex uḍar n tmurt n Leqbayel, la JSK. D yiwet n tmesbanit anda d-beggnen i tikkelt nniḍen lɣiḍ-nsen yimferrǧen-agi-ni ɣef uɛaqeb n terbaɛt i ḥemmlen u ṭṭalaben akken imḍebbren ad refden ccedda i d-yersen fell-as. Ass-a azekka JSK tella tella s usuɣu-agi-ni akked wiyaḍ i s-ilḥan yimferrǧen-agi-ni deg unnar amenzu n nuvember, armi d zdat n uxxam n la wilaya neɣ le siège de la wilaya. D amkan anda bedden yiwet n dqiqa n tsusmi, anda diɣen i ɣran-d yiwet la déclaration. I la déclaration-agi-ni ṭṭalaben i tikkelt nniḍen akken imḍebbren ad d-rren lwelha-nsen ar temsalt-agi s lɛejlan. Ad d-nesmekti kan tarbaɛt n JSK yettwamneɛ-as ad telɛeb deg unnar amenzu n nuvember neɣ deg unnar-ines, mbeɛd imi yemmut uleɛɛab-ines i yettwassnen s waṭas, iḥemmlen aṭas yimferrǧen n JSK, wakini d Albert Ebossé. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.